abantu ba Bugiri district okusingira irala abantu ba Bugiri municipality ndikwenda kubasalutinga eiguro ly'olunaku lwa leero ngamba isuusayo yona yona yemusibye olunaku olwa leero nga mutuusaako engalo tiri kujja kumala ino biseera olunaku luno olwa leero aye ndikwenda kwiramu oba obubaka buno ndikwenda kubusindikira mukulu wange member wa parliament owa Bugiri municipality Honorable Asumani Basalirwa. Honorable Asumani Basalirwa waliwo ebigambo byeyogeire yakoba mbo Kyagulanyi ali intolerant ate Kyagulanyi bwaba president waliwo ebintu ebisatu ebisobola okutuuka ku Honorable Asumani Basalirwa. Era ekisooka yakobye mbwe asobola okumutwala ku ekizairo asobola okumuwaŋŋangusa yava mu iwanga. Ekyokubiri yakoba mbu asobola okumuta ku kalabba. Ekyokusatu yasembyayo eikomera. Bana abantu nga twerabira Honorable Asumani Basalirwa nendo idukire bulungi nti nga bwe wabeera guild president e Makerere Kyagulanyi yali yeekubira endongo ye iwe ng'oli guild president e Makerere era ndidukira bulungi waire nali nkaali muto aye ndidukira bulungi nti mu bwire bwe wabeera guild president wataawo okulemesa president okwiza okwadressinga abaana e Makerere nga iwe oli guild president awo Kyagulanyi yali ali mu ndongo era bwe wava e Makerere oti weesooga ekisaawe eky'ebyobufuzi era ekibiina kyo ky'olimu ekyajema nkakasa bulungi nti kyakamala emyaka 20 nga kiriwo ndikutegerekeka weesimbawo emirundi 3 ebiri oba 3 kandoge ebiri oba 3 mu Bugiri omwo aye ng'ezirakuidi ng'ezirakuwa na birowoozo ezirakuwa na attention mikuze 3 giti nga weesimbawo e Bugiri awo ku bwa member bwa parliament. Era nendo okwidukiza bulungi nti twali ku kisaawo awo kuhindocha awo oba gwali mupiira gwa nakunkulu oba mu Christmas something awo waida ku kisaawo okwo n'abantu baali oti 5 abali kutambulirako MC yagema akazindalo yakoba ati Honorable Asumani Basalirwa wuuyo aye ng'ezira n'ali kutaako birowoozo okutuusa omusaadha waitu Kyagulanyi Robert Sentamu bwe yaida yakusitula yakuwanirira yakukuba ekijinji mu Bugiri ndidukira bulungi nti weraaleyo neya Kyagulanyi yali kuhindocha Besigye Dr. Besigye ng'ali ku campaigningira Namatende Eunice yali Namatende Eunice yali mu bus park era kwolwo nze nali muwagizi wa FDC lukulwe nga mpagira FDC nga nije mpagira era nga nije nfaayo okunooneza akalulu NRM yaliga
yali ku Bukooli College ndi kutegerekeka bulungi era omugenzi Samanya Siraji lyavaala Haji yaleka okuwagira ekibiina ky'NRM yaida yakuwagira iwe aye ng'oli ku masanalaze gaani ga Robert Sentamu Bobi Wine bwe wabita wajja mu parliament baba NRM booli kutambula nabo mwavaamu eyali akoze olukuudukuudu mbu imwayidira okubeera bamemba ba parliament nga Bugiri bagifuire municipality mbu yali teri demarcated era omusango ogwo kooti yagubasingisa mwadulira ndidukira bulungi mwadulira okubayinga time mwena ababaka ababita mukairako nga town de bafuula municipality ababaka ababita mu biseera ebyo mwegeme ekitole mwadulira bulungi ndidukira bulungi akalulu ak'N2000 Kyagulanyi gw'oliko bamba ali intolerant yakulekera ekifo vacant tiyataawo muntu yenaye n'ONUP abantu booli kutambula nabo booli kutembeeta nabo kabiri bo basimbawo waibwe aye nga Kyagulanyi akulekeire yakoba ati ono muganda wange tutambwire olugendo tutyo yakulekera ekifo ekyo tiyasimbawo muntu yena tiyasimbawo mubaka ku NUP era abaana ba Foot Soldiers nali ndi kutambula ebugiri awo abaana nga bagemye abambayire ovolo da NUP nga bagemye ekipande kyo baanayo nga bali kufuuwa bivuvuvera bali kuserengeta nga bavuira ku Hindoocha bati nga bali kuyikirira oidi ninisenga wange atu alina ekyalaani awo mu maiso ga Hindoocha awo atungira awo ekyalaani nali nti ayimaawo nga ndi kubona abaana aba Foot Soldiers NUP nga bali kukubikiza mu drive aye nga tibatairewo NUP tatairewo waibwe wakoboti Kyagulanyi ali intolerant ababatali intolerant booli kugezaako okutambula nabo lwo lwaki tibakulekeire kifo ekyo nga Kyagulanyi bwe yakulekera ekifo ndikwenda kukuba omulanga eri baganda baife eri bababa baife bamama baife baganda baife banina baife abasiraamu tidi bulungi aya mu Kuruhani musobola okunungamyako nti aye muganda waife oyo bw'aba abuze aya ki oba dduwa ki y'osobola okumusabira asobola okuba nga ayira kumulamwa kuba ndikubonera irala nti muganda waife Asumaani basaalirwa ali kujja era ali kujja kubula era ali kugwa mu Kiina ekijja okumwimika abule n'omuntu asobola okumununulayo okumutoolayo aye ate abantu nga babasaalirwa omusaadde eyasoma amateeka ate oyidi bulungi history y'eiwanga lyaife lwaki toba mu bwongo bumanya nti Museveni enkola ye abaire akozesa abantu bw'abadampinga oba popula mu bantu oba mumanyifu mu bantu yakusikayo yakukozesa yakubiyisa abantu yamala yakudampinga ekyo ekintu yakikola Agurawooli omugenzi musaadde yayemereranga ku floor ya parliament yayogera wawuliranga n'ensi yonayo n'ekankana Agurawooli ng'ali mu UPC bamukonvinsinga bamwingiza ekibiina ky'NRM bamuwa obwa minisita ndowooza onule 2 to 3 years bamala bamudampinga lwaki timwega Basumaani basaalirwa nimwe abasaadha betubaire tusibiire ku enkoba nga tukoba nti abwe tuba n'abasaadha nga Basumaani basaalirwa ebugiri era tubaire tuyidiifa abandi nti pega ati bugiri bwe tubayo ni basaalirwa eyiganga tunoonyeyo
ali Haji Nasa mudyobole eidinda tufuneyo yona awo tunaba tuli kugema ekintu mpolampola aye kabiri omuntu gwe tubayire tutayire kw'isuubi nga tulingirire ku nga tukoba nti abasaadde abemera ku flo ya parliament ne basengedde ensonga kabiri nimwe omuli kwire inyuma babakozesa obukozesi riyalo otuyiyeyo era ndikubira omulanga eidiini ery'obusiraamu oba baimaamu baseeka bahaji muyambe muganda waife bwe bayongeriyo duwa ye musobola okumusabira okumulombera duwa muganda waife oyo alebe kughaba ayire ku mulamwa gweno omutuufu amana ensonga so nobwo obubaka bwange bwenenza okuba waaku eiggulo ly'olunaku lwaleero mukama abankuumire era nsaba nti amawulire gano mugongereyo gatuuke ku muganda waife oyo Asumani basaalirwa buno obubaka tubulukodinga mu bulungi tiimu bububi basaalirwa ayire ku mulamwa gweno omutuufu obubaka bwe mba musobola okumutuusaaku mubumutuuseeku amayina nsigayire ninze Barasa Stephen nzaalibwa ku kyalo eky'ebugodandala ndi mutabani w'omugenzi Dr. Julius Barasa ndi mwidukulu wa Pronali motoka obubaka buno bwe mubuwulira mubutambuze bumumutuuse ku mukobe nti alebe kulumba president waife alebe kulumbagana buye bwaba yali aliye bulungi asirike mukama amunkuumire era nsaba mukama Katonda ni Allah oyo asobola okumutoola ku olububiru bamusibye ku maiso ategeere ensonga Ediruma Busoga ayire ku side ey'abantu alebe kuba ku side ey'abanononsi mukama abawe omukisa mwebale ino mwebalire irara